nasiam, ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Holong ateimu Tuhan, mangidah haganup hanami na humpuli jon, tandai Ham janah pareksa Ham uhurnami. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 234, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon jongjong kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha sirsir mangusehon bagei ni pasu-pasu, pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na mangkorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata ra hanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hanami, mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panangarnami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganupan dosanami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha ari pardamean na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa paridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Lang be hita mabiar, lang be hita gobir, ai rapkon Tuhan Jesus in do hita mandalani pargoluhanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 490 bait 1 pakon 2. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong Ia panonda, bahen na golap in, rapkon Jesus daob i arijih. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan i, sahapkon ma in, rapkon Jesus daob i arijih. Ambilankon Jesus in pakon ganup hatani, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hatani, janah ulang mabiar ham ijin. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jakobus 1 ayat 22 das hubani 25. Gabe sihorjahon hata in ma nasiam, ulang panangi-nangi tumang na paoto-otohon dirini sandiri. Ai panangi-nangi bani hata in, anggo seng ihorjahon, usih ma ai bani halak na patonggor-tonggor rupani bani bohini bani sormin. Ididah do namin rupani, dob ai laho ma ia, gabe mintor lupa ma ia atap sonaha do rupani ai. Tapi na manorih torus hubagas titah hamardekaon na gokan dear ai, anjaha totap ijai, seng sipanangi-nangi na urah lupa ia, tapi sihorjahon hata in ma ia tene, martuah ma ia ibagas na mandalankon ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Jesus Tuhanta in ma na manrajai hita haganup, anjaha hubani ma haganup hita mangihut. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 344, bait 1, 2, pakon bait 4, bani bait paopatkon jongjong kuria. Ase mangihut Bamu, au tongtong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 325, bait 1 pakon bait 2. Salom ma banta ganup. Masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat ibadah sadari on, Minggu, tanggal 19 November 2023. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Heksa Persada Peranginangin bani ari Sabtu tanggal 18 November 2023 i Rumah Sakit Persahabatan. Janah domma isuanhon bani ari Sabtu tanggal 18 November 2023 i TPU Kebon Pala. Jadi ase boan hita ibagas tonggonta keluarga tinadingni ase poda sidea tarapoh. Na berikutni rapat majelis. Sadari on sihol iadongkon do rapat majelis, ai ma untuk mengusulhon program pelayanan i kuriata GKPS Cililitan. Panorangni pukul 11.45 atau siluk dob kaluar minggu tene. Janah hubani hita majelis haganup pakon ketua-ketua seksi, ase riap ma hita bani rapat on, janah hubani nasiam CST, CSY wajib mengikuti rapat majelis. Na berikutni tingting parlobei sihol marhajabuan. Sihol iadongkon do pamasu-masuon laho marhajabuan niombah ni kuria on, ai ma Mareta Permata Sari, Permata Putri Saragih, boru ni Bapa Tilder Saragih Ondi, Inang Sintamina boru Purba Ondi. pakon tunanganni Herianto Bertua Simanjuntak, niombah ni Bapa Jogiaman Simanjuntak, Inang Moni Tanjung. Ilaksanahon bani ari Sabtu tanggal 2 Desember 2023 pukul 9 WIB i HKI Tanjung Priok. Sidea domma marpadan bani tanggal 18 November 2023 i Kuria GKPS Cililitan. Na berikutni bani Bapa pakon Inang. On ma sekalian undangan hubani hita Bapa pakon Inang, siledongkon do ai ma Natal saresort Cililitan. Iadongkon bani ari Sabtu tanggal 2 Desember 2023, ipungkah pukul 17 WIB, ianan GKPS Lubang Buaya. Jadi hubanta Bapa pakon Inang, sirap ma hita mandihuti Natal seksi Bapa pakon Inang saresort. Na berikutni bani seksi sekolah minggu. Bani ari Minggu tanggal 26 November, iadongkon do sidi malua i kuriata GKPS Cililitan. Jadi paindo nami hubani hita orang tua na niombahta dong sidi ase iojur bani ari Sabtu sihol iadongkon JR, ipungkah pukul 1. Nah, jadi ase paingat hita niombahta ase roh bani JR, pungkah pukul 1 ari Sabtu on. Na berikutni hubani seksi na maposo. Sihol iadongkon do partonggoan na maposo bani ari Minggu tanggal 19 November 2023, tempat i GKPS Cililitan lantai 1, ipungkah pukul 14 WIB. Ase hubani nasiam niombah nami na maposo, ase mandihuti acara partonggoan on. Na berikutni ngape bareng na maposo. Ase iadongkon do acara ngape bareng na maposo bani ari Jumat tanggal 24 November 2023, mulai pukul 19 WIB. Tempatni Jalan Perjuangan 47, Kebon Pala, Makassar, Jakarta Timur, atau i rumah ni Mega Turnip. Konsi ai latihan Natal na maposo. Jadi iadongkon do latihan rutin untuk Natal na maposo setiap hari Sabtu pukul 18.30 pakon Minggu siluk dohot kaluar Minggu i GKPS Cililitan. Janah imbauon nami hubani nasiam na maposo na domma marminggu i kuriata GKPS Cililitan tapi lape tardaftar, boi mendaftar bani sekretaris na maposo, cukup dengan membuat surat keterangan bersedia menjadi anggota jemaat GKPS Cililitan. Holi surat pindah menyusul hun huta. Na berikutni, Bapa Inang, untuk Natal bani bulan Desember i kuriata GKPS Cililitan bani tanggal 3, ai ma Natal ni sekolah mingguta pakon tanggal 10. Jadi himbauan nami hubanta haganup ase saling menjaga kebersihan ni gerejanta on tene. Alani tarlobih hubani na latihan i gereja. Jadi pardiatei hita panorang, unang lobih hubani jam 9 tene, atap pe jam 10 maksimum. Ase unang mengganggu hubani tetangga. Jadi arap uhur nami saling menjaga ma hita, ase boi dear hita markebaktian i gerejanta on. Ai ma tugah-tugah atap pe penjelasan warta jemaat ibanta sadari on, sonari ipiho nami ma hubani na maposo untuk sosialisasi Natal. Ya, shalom Bapa Inang, hasoman na maposo. Parlobei katahonon hanami, tarima kasih hubani Tuhan na ija ibagas sadari on domma ibere banta panorang na laho mangadongkon ibadah parmingguan. Janah Bapa Inang, ijon roh hanami pengurus na maposo sonai homa pakon panitia inti Natal na maposo, ai ma na laho mansosialisasihon kegiatan Natal nami, ai ma na bani bulan Desember, tanggal 16. Jadi pangindoan nami hubani nasiam, orang tua nami, Bapa Inang, sonai homa hasoman na maposo, ase riap hita manonggohon kegiatan Natal nami on, ase boi mardalan ibagas na dear, janah sonai homa hubani nasiam PHMJ, mangindo izin homa hanami terkait songon nongkan ai, halani domma laho iadongkon Natal, jadi hanami meminta izin untuk pemakaian ruangan untuk mungkin beberapa hari dalam satu minggu, untuk melakukan latihan persiapan untuk Natalnya. Sonai homa hubani nasiam orang tua nami, na terkhusus i rumah adong hasoman nami na maposo. Dear ase iojur nasiam, ase dihut sidea turut serta bani persiapan, sonai homa das hubani hari haholi acara Natal nami on. Begitu juga buat teman-teman na maposo sekalian, mari kita sama-sama mensukseskan acara Natal kita ini dengan turut serta mengambil bagian dalam kegiatan kita ini, maupun dalam kegiatan bernyanyi, koor, dan segala macam. Mari kita sama-sama latihan, dan nanti untuk semua informasi-informasi terkait dengan latihan dan kegiatannya kita apa aja akan diumumkan di grup kita. Mungkin sonai ma pengantar humbani nami, boi iteruskon hasoman-hasoman panitia na laho menjelaskon aha do tema ni waktu pelaksanaan pakon lain sebagainya. Sonai ma humbani nami, terima kasih. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Pertama-tama kami mengucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang masih memberikan kesehatan kita hingga saat ini. Terima kasih juga kepada PMJ serta BPH na maposo GKPS Cililitan yang memberikan kesempatan kepada kami untuk sosialisasi Natal na maposo 2023. Kami di sini mewakili Panitia Natal 2023 mengundang untuk seluruh opung, bapa, serta inang untuk dapat meramaikan acara Natal kami pada tanggal 16 Desember 2023 pada hari Sabtu jam 18.30 atau setengah 7 malam di lantai 2 GKPS Cililitan. Adapun tema Natal pada tahun 2023 yaitu Radiance of Christmas. Subtema, sai sondangkon ma holong ni das bai hagolapan in, tanda ni na dob tubuh Kristus ibagas ham. Lukas 11 ayat 35 dan Ayub 22 ayat 28. Kami juga menginformasikan kepada teman-teman na maposo GKPS Cililitan untuk dapat hadir dan juga mengikuti latihan koor yang akan dilaksanakan setiap hari Minggu setelah pulang ibadah siang dan juga setiap hari Sabtu pada jam 7 malam. Dan juga kami mengumumkan untuk latihan band ataupun pemusik dilakukan setiap hari Selasa dan hari Kamis jam 7 malam. Dan juga kepada teman-teman yang belum hadir untuk mengikuti latihan koor dapat bergabung pada hari ini setelah jam kebaktian siang. Dan juga kami mengharapkan menginformasikan kepada seluruh jemaat ataupun teman-teman na maposo yang akan Natal tersebut menampilkan persembahan pujian, kemudian koor, serta door prize yang juga turut memeriahkan acara Natal nantinya. Adapun tujuan Natal yang menjadi wadah untuk seluruh na maposo dan juga menjadi kasih serta suasana Natal yang dapat kita rasakan tentunya. Besar harapan kami kepada seluruh teman-teman na maposo untuk dapat mengambil bagian dalam kegiatan Natal pada tahun ini. Dan juga kami memohon doa serta dukungan kepada seluruh jemaat GKPS Cililitan, dan nantinya kami akan mengadakan bazar ataupun parsel maupun hampers Natal yang dapat dibagikan kepada seluruh keluarga maupun teman-teman yang terkasih, dan nantinya panitia seksi dana akan memberikan flyer berupa harga walaupun pre-order yang bisa disampaikan ataupun dibeli untuk nantinya mensukseskan acara Natal pada tahun 2023. Demikian sosialisasi Natal tahun 2023, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Terima kasih. Shalom, horas. Na marpudi Bapa Inang hita haganup, bani tahun on domma terlaksana ganup pesta pengumpulan dana humbani diakoni sosial, sekolah minggu, na maposo, bapa pakon inang tene. Jadi arap uhurta ase boi ma janji na dob ijanjihon hita, ase boi ma igenapi hita sampai tutup tahun 2023. Mungkin adong hita na lupa sadia na dob itulis hita, boi markoordinasi pakon koordinator seksi na adong i sektor ni be. Tene janah hubaen nasiam ketua pengurus kategorial, ase boi ma homa ibaen rekap, itempel i mading i lantai sada, ase boi hanami mungkin dong na lupa, ase boi langsung ilunasi hita bani akhir tahun on. Nai ma penjelasan warta jemaat ibanta haganup. Terima kasih, Tuhan memberkati. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, terima kasih sombah nami Tuhan, bani panorang on Tuhan roh do hanami hu rumahmu on, ai ma na laho mamuji pasangkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, terima kasih homa Tuhan, bani pakokopmu, bani pangiring-ngiringmu Tuhan, bani goluh nami na saminggu on Tuhan. Boi hanami marmalas ni uhur, boi hanami riap use rumahmu on. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami Tuhan, piga-piga na masa i kuria nami Tuhan. Parlobei ma ai Tuhan, bani panorang on, itonggohon hanami, bani parujung goluh ni hasoman nami Bapa Heksa Persada Peranginangin. Tuhan Naibata Bapa nami, holong ma uhurmu Tuhan, ipuk Ham Tuhan, apoh Ham keluarga tinading ni Bapa on Tuhan. Ase boi sidea boi marmalas ni uhur age pe ibagas duka Tuhan, boi ro dohorni hu Bamu Tuhan. Holong ma uhurmu Tuhan, roh ma Ham hubani keluarga tinading ni Bapa Heksa Peranginangin on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, martonggo hanami Tuhan, bani rencana-rencana ni seksi-seksi na dong i kuriamu Tuhan. Sonai seksi inang, seksi bapa Tuhan, na sihol mangadongkon Natal saresort. Tuhan Naibata Bapa nami, ojur Ham hanami Tuhan, bapa pakon inang, ase boi riap hanami Tuhan, bani na laho mandihuti Natal in Tuhan. Sonai homa Tuhan, pargogohi Ham panitia Natal seksi na maposo Tuhan. Ase boi tongon Tuhan, boi dear ibaen sidea mempersiapkan diri Tuhan untuk marayahon Natal i kuria nami on. Sonai homa Tuhan panitia atap pe guru-guru sekolah minggu Tuhan, na mempersiapkan niombah nami homa untuk merayakan Natal. Bere Ham hubani sidea hasabaron Tuhan untuk mendidik, mengajari niombah nami sekolah minggu. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa Tuhan, niombah ni kuriamu Mareta pakon Haryanto Tuhan, na sihol sidea Tuhan manjalo pamasumasuon bani tanggal 2 Desember. Holong uhurmu Tuhan, bere Ham hubani sidea hasehaton, hubani keluarga pe sonai Tuhan, ase boi mardalan torsa bani acara pemberkatan nikah na sihol iadongkon bani tanggal 2 Desember 2023. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, itonggohon hanami haganup Tuhan, niombah nami na marsikolah, bani TK sampai perguruan tinggi Tuhan. Tuhan, pos do uhur nami Tuhan, porsaya do hanami, ihasomani Ham do sidea ibani parsikolahan ni be. Tuhan Naibata Bapa nami, mangelek hanami Bamu Tuhan, hubani na maposo nami, na lagi mencari pekerjaan Tuhan, patuduh Ham Tuhan, na sesuai hubani na ibotoh ni pemuda nami, na dob isikolahkon sidea Tuhan. Tuhan, arap do uhur nami Tuhan, porsaya do hanami, patuduh Ham do dalan haganup hubani na maposo nami, ase boi sidea marhorja Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan. Hubani naposo nami, piga-piga Tuhan naposo nami, domma patut Tuhan, dapotan jodoh Tuhan. Tuhan, porsaya do hanami, patuduh Ham do hubani sidea jodoh na songon niaruskon ni uhurMu, sonai homa niaruskon ni hanami orang tua ni Tuhan. Mangarap do hanami Tuhan, ondos ma haganup pemuda nami on Tuhan, ase boi tongon sidea mandapot jodoh bani ari-ari na dohor. Arap uhur nami Tuhan, sai Ham ma mangkasomani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami Tuhan homa holi siluk dob kaluar kebaktian on Tuhan, sihol marrapat do hanami Tuhan. Ai ma rapat majelis, na sihol marranggi marencanahon program nami ibani tahun 2024. Tuhan Naibata Bapa nami, ujur Ham hanami haganup majelis Tuhan, ase boi hanami mengusulkan buah-buah pikiran, ase boi tongon program nami on, ai ma program yang berdampak hubani jemaat nami Tuhan. Ajari Ham hanami haganup majelis Tuhan. On ma tonggo nami hu-Bamu Tuhan, padaskon hanami on, bagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sihol ma ibohali hita marhitei Ambilan na Madear in, sirsir ma hita manjolohon. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 249, bait 1, 2, pakon bait 4. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na manramotkon marmudu-mudu pargoluhannami, sepanjang tahun ini. Malas uhur nami, boi hanami homa riap ijon. Na siholan do hanami tongtong bani holongmu na banggal ai, bani kuasa ni hatamu in, na marhidorat, na marhagogohon, Ham do Alpa dan Omega, bonani pakon ujungni. Hubamu do hanami roh martarima kasih. Tuhan, tarima kasih ma homa bani panorang na jenges on. Ibotoh Ham do ganup pasal hanami. Lang adong otik pe na lingot i lobeimu. Uhur, pikiran, ronsi ganup goluh nami. Bahkan das hubani parbagas ni paruhuran nami pe, ganupan in talar do Bamu. Parsahapkon Ham hanami, Tuhan. Domma ijon hanami, ungkap do uhur nami manjalohon hata na humbamu. Urapi Ham homa juak-juakmu na padaskon hatamu, riap ma hanami tarulih, riap ma hanami tarpasu-pasu ibagas hata hagoluhan na humbamu. Marsahap ma Ham hubannami, Tuhan, domma sirsir hanami manangihon hatamu in. Amin. Shalom hubanta haganupan. Shalom hubani haganupan bapa. Shalom hubani haganupan inang. Shalom homa hubani haganupan pemuda na maposo. Songon na nanget. Anggo na maposo biasanya menggelegar do kan, ai do. Salinari hubani na maposo. Shalom. Iya. Alai nongkan domma hadir sidea ijon patuduhkon program kegiatan na sihol sibahenon ni sidea. Dear hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan, kita sudah masuk dalam penghujung tahun ini. Kita ada di Minggu Trinitatis na pa-24-kon. Minggu terakhir. Karena minggu yang akan datang kita sudah masuk ke dalam minggu ujung tahun kuria. Sekaligus pardingatan bani na domma marujung goluh. Dear bani mingguta sadari on, kita akan disapa dalam kebenaran firman Tuhan. Teks khotbah kita dari kitab Ulangan, atap 5 Musa, bindu 8, ipungkah ma ai humbani ayat 7, das hubani ayat 18. Saya siapkan selalu dalam dua bahasa, kita akan bersama untuk membaca teks ni. Salinari 5 Musa 8 ayat 7 das hubani 18 atau kitab Ulangan pasal 8 ayat 7 sampai dengan ayat 18. Dear ase riap ma hita membasa secara bergantian. Saya akan bacakan di ayat 7 dalam bahasa Indonesia pertama, dob konsi ai holi nasiam ayat 8, marganti hita terus juga nanti dalam bahasa Simalungun. Di ayat 18 kita nanti bersama. Judul perikop kita adalah Golpa hatarimakasihon ni uhur bani Jahowa pardear layak in. Sebab Tuhan Allahmu membawa engkau masuk ke dalam negeri yang baik. Suatu negeri dengan sungai, mata air, dan danau yang keluar dari lembah-lembah dan gunung-gunung. Silakan. Suatu negeri di mana engkau akan makan roti dengan tidak usah berhemat, di mana engkau tidak akan kekurangan apa pun. Suatu negeri yang batunya mengandung besi, dan dari gunungnya akan kau gali tembaga. Hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan Allahmu dengan tidak berpegang pada perintah, peraturan, dan ketetapan-Nya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini. Dan apabila lembu sapimu dan kambing dombamu bertambah banyak, dan emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala yang ada padamu bertambah banyak. Dan yang memimpin engkau melalui padang gurun yang besar dan dahsyat itu, dengan ular-ular yang ganas serta kalajengkingnya, dan tanahnya yang gersang, yang tidak ada air. Dia yang membuat air keluar bagimu dari batu, dari gunung batu yang keras. Maka janganlah kau katakan dalam hatimu, "Kekuasaanku dan kekuatan tangankulah yang membuat aku memperoleh kekayaan ini." Kita bersama. Tetapi haruslah engkau ingat kepada Tuhan Allahmu, sebab Dialah yang memberikan kepadamu kekuatan untuk memperoleh kekayaan, dengan maksud meneguhkan perjanjian yang diikrarkan-Nya dengan sumpah kepada nenek moyangmu seperti sekarang ini. Demikian dalam bahasa Indonesia. Kita akan lanjutkan dalam bahasa Simalungun bani Bibelta. Ai Jahowa Naibatamu do na mangarahkon ham hu tanoh na dear, hu tanoh na marbah bolon, marbah tubuh pakon martao, na mabaor i habungan pakon i dolok. Tanoh na so pala marhangaluton panganon murutuimu ijai. Anjaha lang hurangan ham atap bani aha pe. Tanoh na marbosi batuni, anjaha hun dolok-dolokni boi do ongkalonmu tombaga. Jaga ma dirimu, ase ulang lupa uhurmu bani Jahowa Naibatamu, gabe lang iramotkon ham tonahni, uhumni, pakon aturanni, na hutonahkon in bamu sadari on. Sonai homa lombumu pakon biri-birimu lambin manggargar, anjaha pirak pakon omas lambin bueini bamu, lambin ganda haganup na dong bamu. Na manogu-nogu ham i halimisan na bolak anjaha na majangin, ianan ni ulok darih pakon gansip golang, tanoh dorging na so marisi bah, na paluarhon bamu bah hun dolok batu na mapir sahalian. Ulang ma hatahon ham ibagas uhurmu, gogohku pakon kuasa ni tanganku do na mambere bangku habayakon on. Riap ma hita. Maningon ingaton ni uhurmu do Jahowa Naibatamu, ai Ia do na mambere gogoh bamu mansari arta, ase ipahot padanni na dob binulaonkonni hubani ompungmu songon sadari on. Demikian pembacaan teks ni ambilan banta bani minggunta sadari on. Na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Salinari, shalom ma hubanta ganupan. Ya, jadi malas uhurta. Karena ternyata tangan Tuhan yang penuh dengan kuasa itu manramotkon ganup pargoluhanta. Das ma hita hubani penghujung ni tahun on. Hitungan hari kita akan meninggalkan tahun ini. Pardalanan na ganjang, anjaha Tuhan do yang berkarya manramotkon ronsi marmudu-mudu goluhta. Amen. Nah, jadi halani sonai ma jenges ni panramotkon ni Tuhan hubanta haganupan. Bani topik minggunta sadari on disebutkan, jangan lupakan Tuhan. Ulang lupa uhurmu bani Naibata. Nah, setuju do hita ai? Setuju tene. Ya, hita haganupan, ai do na sihol ipatorang banta bani minggunta sadari on. Kita mencoba dulu, ya, kaleidoskop, mereview kembali apa yang Tuhan telah rancang ibani pargoluhanta. Dalam konteks on, bani teksta on kan kitab Ulangan, ya. Jadi mengulang kembali apa yang Tuhan telah nyatakan bani kitab Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, dan Ulangan. Anggo bani Bibelta kan memang isobut 1 Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, 5 Musa. Tapi aslinya sebenarnya ini, kitab Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, dan Ulangan. Kenapa disebutkan Ulangan atau Deuteronomi? Halani ijai isi ni buku Bilangan on, on ma laho patorangkon ganup aha na dob ibahen Naibata. Ijai irangkum ganupan, na bani kitab Kejadian, Keluaran, das hubani kitab age Numeri atau Bilangan ai. Jadi ijon ganup jumpah bani kitab Ulangan on, anjaha salah sada humbani na paratahkon ai ma teksta on. Tuhan inginkan, hei, kamu jangan lupa dengan apa yang sudah saya lakukan untuk umatku. Kira-kira sonai. Ai do ase topikta, ulang halupahon uhurmu Naibata. Jangan lupa kepada Tuhan. Sumber hidup na dob marmuduhon goluhta. Jadi anggo idah hita bani kisah on, Tuhan memimpin orang Israel keluar dari Mesir. Baru dope on ambilanta kan. Eksodus. Tuhan pimpin umatnya keluar dari Mesir dengan Musa. Ibani pardalanan ai, ai nongkan na ipatorang otik bani akhir ni ambilanta, teks ni ambilan on, ipatorang sonaha ma Naibata marmudu-muduhon ganupan bangsa ai. Ya, dob konsi keluar dari Mesir, ya, berhadapan dengan Laut Merah, dan mereka dikejar oleh Firaun, tapi mereka selamat. Setelah itu, Tuhan titipkan lagi ada hukum Taurat. Ya, setelah itu Musa tidak sampai ke daerah Kanaan yang sudah dijanjikan itu dan digantikan oleh Josua. Josua marmudu-mudu bangsa ai. Tuhan tetapkan satu komitmen kepada Josua. Pir ma tonduymu. Hei, Josua, ulang manirpang da naheimu hu kiri atap hu kanan. Luruslah kau dalam jalan Tuhan untuk membawa bangsa ini keluar dari semua, dan aku akan menunjukkan kepadamu suatu negeri yang baik, yang telah Kujanjikan terhadap nenek moyangmu, Abraham, Ishak, dan Yakub. Dan inilah ambilan kita itu. Janji Tuhan yang pernah Dia katakan kepada Abraham. Jadi ingat hita dope ai kan? Abraham, keluarlah dari kampungmu Ur Kasdim itu ke satu tempat yang Aku akan tunjukkan kepadamu. Walaupun pada waktu itu belum ada petanya. Tapi dengan iman, Abraham lakukan apa yang Tuhan perintah. Anjaha salah sada janji ai, ai ma teks na dob ibasahon hita nongkan ai. Iparatah use sonaha do Naibata na domma merancang kehidupan umatnya, umat pilihannya yang diharapkan pada awalnya menjadi role model untuk dunia ini, menjadi contoh teladan hubani ganup bangsa-bangsa na i tanoh on. Age pe songon na ibotoh hita. Ya, tidak semuanya mereka lakukan. Na dong dope ongga do ibogei hita si Tangkang, si aha do deba goranni ai, na Tangkang, si Jogal Rukung, aha do, na Hengkeng, pakon na legan tene. Tapi age pe sonai bangsa ni ai, sai totap do tong ungkap uhur ni Naibata. Antigan do sidea on mulak hu Bangku, karena Aku sangat mencintainya. Dan janji itu tidak pernah ditarik. Janji Tuhan terhadap umat itu, Dia selalu siapkan. Janji itu apa? Ini salah satunya. Kita mulai lihat dulu di situ. Torih hita ganup lobei, ihatahon Naibata do hubani bangsa ai, ai Jahowa Naibatamu do mangarahkon ham hu tanoh na dear, hu tanoh na marbah bolon, anggo ijai sobut tene. Tuhan Allahmu membawa engkau masuk ke dalam negeri yang baik. On ma rancangan Tuhan kepada umat yang dikasihi. Aku akan membawa umatku kepada satu negeri yang baik. Negeri yang baik itu, ai ma nongkan ai na gati ibogei hita, sada tanoh na gok susu dan madu. Itu gambaran kemakmuran dan hidup yang sejahtera. Itu loh janji Tuhan. Tapi anggo ibotoh hita sampai sonari, apakah ini ada? Kita coba selisik dulu ke daerah Timur Tengah sana. Torih hita ma ganup bani tanoh perjanjian na isobut ai. Sampai sadari on mardaroh-daroh do ijai ganupan. Ai ma mangkamatei jolma marhitei ni porang ni si Hamas pakon ni si Israel. Ribuan orang lo mati atas nama entah itu kepentingan politik, entah itu kepentingan ketidakcerdasan para pemimpin itu. Kenapa? Karena sebenarnya Tuhan tidak pernah merancang malapetaka, apalagi saling membunuh kepada umat. Ai na marsanina do namin haganupan ai. Tapi kalau sudah punya kepentingan di luar daripada janji Tuhan ini, maka semuanya bisa terjadi. Itu yang kita menjadi fakta sekarang. Anjaha anggo Naibata hinan manjanjihon negeri yang baik. Aha ma deba negeri na baik ai? Age patorih hita kan lobei ijon. Aha nini ijai? Suatu negeri dengan rap hita sungai, dob konsi ai aha? Mata air dan danau yang keluar dari lembah-lembah dan gunung-gunung. Dob konsi ai use? Satu negeri dengan jelainya, pohon anggur, pohon ara, dan pohon delima. Lagi, suatu negeri dengan pohon zaitun dan madunya. Lanjut, suatu negeri dengan di mana engkau akan makan roti dengan tidak usah berhemat, di mana engkau tidak akan kekurangan apapun. Suatu negeri yang batunya mengandung besi, dan dari gunungnya akan kau gali tembaga. Lalu dilanjutkan, dan engkau akan makan dan kenyang. Wow. Aha na hurang be? Domma ganup ijai da. Bani bahasa Simalungun nongkan ai ijai kan isobut do. Iya. Patorang do ijai, mabaor, tubuh ma tao, marbah bolon, marbah tubuh, na mabaor i habungan, ya, tanoh hatubuhan ni gandum pakon jagul, hayu anggur, hayu ara, pakon dalima, na marhayu jetun, na marmanisan huramah. Lang pala marhangaluton panganonmu rutimu ijai. Lang hurangan ham atap bani aha pe. Tanohmu na marbosi batuni. Anjaha on dolok-dolokni boyok kalonmu homa tombaga. Mangan ham bosuran, haganupan ma domma ijanjihon Naibata. Kan on do na iparlelei jolma sampai hurang 24 jam sadari. Modom pe lang sompat. Halani maparlelei ganupan on dalam bentuk yang berbeda-beda. Sebenarnya Tuhan sudah siapkan dan janjikan itu. Tapi faktanya, kenapa kita seperti ini? Songon nokkan ai ma. Anggo laho nasiam Holy Land misalnya ke sana, yang ada adalah padang gurun, padang pasir, dan kegersangan. Paling di sebelahnya Israel itu, halani mereka punya kelebihan dalam, ya, kecerdasan, mereka punya kecerdasan dalam teknologi, maka mereka bisa angkat air dari terusan Suez itu, dialirkan ke tanahnya Israel itu, dan jadilah ada kebun anggur, adong ijai, anggo ongga nasiam hujai kan, torih nasiam ma ijai, pisang ni begel-begel, dan semua kebunnya memang di dunia ini. Kecanggihan teknologi itulah yang membuat Israel tetap terpandang, karena mereka memang orang cerdas. Tapi anggo idah hita songon na isobut bani teksta on, daoh dope ai. Daoh dope humbani aha na dob ijanjihon Naibata da. Manisan ni huramah, lang ai do. Nah, anggo ipadompak hita ma lobei on na isobut bani ambilan on, bani teksta nokkan ai. Anggo Indonesia on tanoh na ija ma na dong sisonon on? Tanoh Simalungun. Ai ma ge. Au marsaksi do pasal on. Tanoh Simalungun itu adalah tanah sorga. Ai do. Amin. Lang guak-guak ai da. Nini pernah ku guak-guak kan ai do. Tongon do. Halani ai do ase dong bani halak Simalungun mangan gadung timpal nini. Iboto nasiam do gadung timpal? Itu bona ni hayu gadung ai, itimpalhon laho bai tanoh ai. Modom-modom jolmani marbuah ia. Icabut ai, banggal homa buahni. Ibolgang ma ai. Ibaen homa bolasan. Matin. Akhirni gabe malas-malas ma bahat halak Simalungun hinan. Halani modom-modom pe ia dong tubuh ijai gadung buatonni. Ai ma ge. Torih hita ma danau na ise sijengesan. Ai do. Anggo laho nasiam mardalani, aku sudah kulihat itu. Anggo au mardalani arah ke Tapanuli sana, domma bahat tumang gersang itu dolok-dolok ai. Tapi anggo mardalan laho bani Danau Toba na arah Kupa Simalungun ini, wah, gambiri begel-begel, durian begel-begel, mangga apalagi, dan seterusnya. Subur luar biasa. Ikan jair. Age pe sonari domma adong ijai Red Devil namanya, na mambuiskon segala jair ni halak Simalungun. Pakon ni nila, aha do goranni ai, ikan yang kuning itu. Oh, ikan omas. Maka sekarang ada pemburuan kepada ikan Red Devil. Halani gabe ibaen ma gabe karupuk sonari Red Devil itu oleh produknya kantor bupati dengan ekonomi kreatif. Nah, na sihol sobuton, sonai ma jenges ni tanoh Simalungun ai. Sebenarni na tarpasu-pasu do halak Simalungun on. Amin. Na dob ijanjihon Naibata songon na bani teks on terjadi di Simalungun. Kalau di Indonesia ini, saya bangga menjadi orang Simalungun. Nasiam bangga do? Bangga. Tapi adong sukun-sukun ni sonon. Lape tercatat di Indonesia ini orang Simalungun yang paling the best. Mase tori hita, au agak prihatin lah sedikit. Nai ma jenges ni pasu-pasu Tuhan tanoh Simalungun ai. Tapi kita masih dalam kategori di bawah kemiskinan. Ai do. Saya cari datanya ke BPS, ke kantor bupati. Saya cari data ke situ. Ternyata pendapatan per kapita Simalungun itu hanya ada di kisar 473 ribu pendapatannya per bulan. Bayangkon hita ma ai dalam pendapatan per kapita. Anggo i Jakarta on uang parkir pe hurang ai, lang ai do. Kenapa bisa? Di tengah berkat yang begitu melimpah dengan sumber daya alam. Tapi kenapa kita miskin? Apa yang salah di situ? On bani akhir ni tahun on perlu ma on holi dimasukkan dalam program ni GKPS on, lang ai do. Anggo manusun program holi majelis di sini, tolong itu salah satu ya yang harus diakomodir. Apa? Kenapa sih kami begini? Boi do hatahon sonon. Dob konsi tamat niombah ge, tamat SMA. Huja do ho ningon hubani, lang sikola au nini. Mase ningku, lang dong duit ni orang tuaku nini. Berarti pasikolahon pe lape boi. Kurang uangnya untuk nyekolahkan. Makanan pe sadari on ikoseihon untuk bodari. Dob konsi ai, ya pasal kesehatan martambar pe payah. Hape i tongah-tongah ni kekayaan yang luar biasa itu. On ma goran ni horahan halak i toru ni sampuran. Mati ayam di hobon inganan ni ome. Mase boi sonon? Mari ini yang kaum muda, pemuda, tolong dulu ini. Ya, tolong, ini titipan loh. Karena mase huboto ai, karena memang saya sedang melihat itu sekarang. Sebenarnya apa yang kurang di Simalungun? Semua Tuhan titipkan untuk kita. Anggo mardalani ham hu tanoh Simalungun sonari, ya, memang kita sangat prihatin. Jalan kita, infrastruktur kita, marbuah do namin boniaga tapi lang terjual. Alani aha? Alani dalan. Akhirnya apa? Miskin tong. Nah, ini apa ya? Saya alani au parnagori dolok, unggal-unggal do terus dalan nami laho hujai anggo naik motor. Sipata so na moleng, ningon sonon ibagas motor ni Sinar Raya na laho nagori dolok ai. Sipata mabiar ma diri anggo lang dong pilihan na paling penting mulak hu huta seng sor mulak au. Benar kan? Au fakta do na husobut on. Saya tidak menyalahkan siapa di sini, tapi ini adalah bagian kita yang harus benar-benar orang cerdas harus pikirkan itu. Kalau orang Israel karena kecerdasannya dia bisa temukan IT, temukan teknologi yang luar biasa sehingga dia bisa ada solusi dari fakta yang dia hadapi. Ai na lape cerdas do nai hanami halak Simalungun on, sehingga tidak ada orang yang peduli untuk kembali menuntaskan masalah besar ini. Nasiam parhita parcililitan on. Nah, di sinilah yang perlu kita mungkin merenung kembali. Mulak ma hita. Iya, jadi di negara kita ini, di dunia ini bahkan, au agak mula-mulai apa ya caranya hasoman nami nahan orang Chinese ini. Kalau Chinese kan kenapa mereka pegang ekonomi dunia ini? Mereka lah yang menikmati banyak hal, kan begitu. Saya tidak membedakan apa di sini, ras, bukan itu, tetapi saya bisa melihat, belajar dari mereka. Ini kenapa ya mereka yang pegang handle semua memang ekonomi dunia. Dia bisa katakan A dan menjadi A. Kami kok begini ya? Kami ditentukan orang, hidup kami kok ditentukan orang. Padahal Tuhan titipkan begitu luar biasa kepada kita. Sada na huparlajari. On mungkin homa masalah catatan. Kalau hasomanta, Chinese misalnya, solidaritasnya mereka sangat tinggi, bukan? Na dong bakku bisa kupakaikan itu untuk menolong si anu. Tapi anggo hita bahat dope hutemuhon, marpambotoh do ia, tapi mambagihon ai pe hubani hasomanni. Payah tumang, domma minta tolong diri, tolong ham ma lobei, naha do pikiranmu pasal on. Holi ma ai, holi ma ai. Lanjar sampai sadari on lalap lang saut. Ada banyak orang Simalungun yang kaya, tapi hanya untuk dirinya. Ada banyak orang Simalungun yang pintar, tapi hanya untuk dirinya. Tak berdampak. Ai do homa singat-singat ni ambilanta sadari on ijon. Nongkan na ibasa hita nongkan bani Jakobus ai. Ya. Ulang ma gabe sipanangi-nangi hansa bani ambilan na madear, tapi sihorjahon. Menjadi pelaku firman, jangan hanya untuk dengar-dengar. Anggo na manangar hata ni Naibata, domma 120 tahun dei tangar-tangar hata ni Naibata ai. Tapi masih lang berdampak. Ini kekurangan mungkin. Marlajar ma hita otik bani sistemnya, mindsetnya, hasomanta, nongkan na husobut ai. Mereka kok bisa ya berjabatan tangan, yang kuat ditolong, yang kuat menolong yang lemah. Maka mereka kuat dalam memprotek dirinya dari gempuran-gempuran yang di dunia ini. Marlajar ma namin homa hita, spesial na sonai ai. Naha ma ase boi hita gabe solid ini. Dan punya kekuatan, kita sebenarnya punya power. Saya tidak mengatakan orang Simalungun itu bodoh, enggak. Pintar-pintar do hita. Ih, bani tahun na mukah-mukah ni hinan, ai lang adong da, idah hita do gubernur pe domma halak Simalungun hinan, lang ai do. Tapi sonari pulditi hita ma gan, ise do manjolom pemerintahan on i tanoh Simalungun ai. Ise do na boi idah hita homa agehan Pulau Jawa on yang menjadi ikon munculnya para pendekar baru untuk orang Simalungun. Semua hanya asik dengan dirinya. Ini satu kekurangan, saya menurut aku begitu. Sehingga power kita akhirnya kurang dan totap mulai munggal-unggal lalap motor ai jai. Munggal-unggal sipatason na laho balik ma deba. Bahkan dalanta pe domma ibaen deba, isuan ma ijai jagul pakon ni kalapa pisang i tongah dalan ai. Sonaha ma sonai. Dalan nami ma idahon nagori dolok. Anggo marbuah namin boi na buaton. Tapi artinya saya mau jelaskan ini, kalau Tuhan tidak pernah merancang yang seperti itu. Tuhan merancang seperti yang kita baca tadi itu. Semua ada. Otik pe lang ham hurangan. Semua lengkap. Aha pe lang na hurang anggo domma bani janji ni Tuhan ai. Tapi kalau kita menderita sampai sekarang, itu adalah akibat ketidakcerdasan kita di dalam iman. Lang marbuah na haporsayaonta ai. Gatinan hita menjadi pendengar, pendengar, dan pendengar. Sampai dong lima hali marminggu sadari. Laho hujan, laho hotelan, dan buai. Tapi ibogei do lalap ambilan ai, tapi lang ihorjahon. Seng salah mambogei ambilan na gabe Pak Jape. Tapi na salah anggo lang ihorjahon. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhan, nah inilah, anggo ipatorang nongkan ai sonai ma jengesni. Bersyukurlah karena Allah memberikan sekecil apapun yang Tuhan berikan itu kepada kita. Ya, ai dong be do latar belakangta masih hita dasi Cililitan on lang nai do. Aha pe na ibaen ni Tuhan ai, kita harus syukuri itu. Syukur kita itu dibuktikan dalam perbuatan kerjasama yang baik. Maka sonon do hurasa na perlu idah kita, kita masuk ke dalam satu ilustrasi ini. Gambar ni gelas berisi setengah dan setengah lagi kosong. Lang nai din, satongah kosong hu atas, satongah marisi. Nah, Kita mau belajar dari konsep ini. Memang dilanjutkan. Anggo halak na selalu melihat aha na binahen ni Tuhan bani, etek pe ai, pasu-pasu na ija pe na ijaloni ai, dia selalu melihat itu dan merasa bersyukur. Age pe tongon do, adong dope na hurang satongah nari i atas, tak berisi. Tapi orang yang punya karakter seperti ini, inilah orang yang sangat optimis. Sekecil apapun yang dia punya, dia syukuri. Dan orang yang bersyukur itu senantiasa membuat dirinya dinamis. Lang marungut-ungut halak na sonon on. Apa yang dia bisa lakukan, pasti dia lakukan dengan baik. Tapi adong do homa gambar ni halak nongkan ai na sebelah kanan ai. Mangidah na kosong ai do. Gelas na kosong na otas ai. Tongon do kosong, ia tongon. Hanya melihat yang kosong. Puho sian na kosong ai do torus iteorih. Padahal dong do satongah na marisi. Maka orang seperti ini selalu, orangnya seperti ini adalah marungut-ungut, menyalahkan orang. Lang na i tong gati on. Aha pe lang adong na suman bani. Pokokni ijin puho, manorsai ma tongtong horjani. Kamu ini, kamu itu, dan semua salah. Pitah ia da sada sintong i tanoh on. Orang seperti itu, dia selalu pasti, inilah orang yang sangat memprihatinkan. Kenapa? Karena memang tidak mampu dia mensyukuri. Payah ma halak na sonon on tertawa. Alani aha? Alani na hurang da satong ididahni. Nah, na ija do banta na dua on? Na marisi ai do atap na kosong ai? Songon na ragu-ragu dope mambalosi ai. Jadi taridah do on bani sikap ni sada halak i tongah-tongah ni rumah, pareksa hita holi rumah da. Anggo do bapa ai gati pitah mamilang-milangi na hurang ni inang. Pak, bapak itu gelas kosong. Bilanglah begitu. Atau sebaliknya, atau hubani inang ai. Nang, ulang lalap mamilangi na hurang. Adong do na marisi. Jadi yang mana yang mau kita pilih ini? Ya, jangan menjadi gelas setengah kosong, tapi jadilah gelas setengah penuh. Karena memang hidup ini kan nggak sempurna. Selalu ada yang kurang, ya. Nobody perfect. Nini parnagori dolok ai ge. Lang adong na sempurna. Maka untuk itu, yang ada yang Tuhan titipkan apapun dengan sekarang yang kita punya, ya, syukurilah. Nongkan ai do bani teksta on, domma ibere. Coba hita nongkan ai, domma ibere, aha do deba nongkan ai ibere Tuhan hubanta ijon. Ya, domma ibere manisan, domma ibere haganupan jagul, pokon tapaha deba ai. Bahkan nini hatahon ijon, lambin manggargar hubasahon otik hubanta bani ayat 13. Sonai homa lombumu pakon biri-birimu, lambin manggargar, anjaha pirak pakon omas lambin buei ni bamu, lambin ganda haganup na dong bamu. Na dong banta on na ibere Tuhan do on. Titipan da sai dong banta, lang ai do. Kita ini, apa yang kita punya ini titipan, bukan milik kita. Anggo das ma hita das hubani, ya, Pondok Rangon atap na ija ma i. Ya kita na ija ma dong na boi iboan hita homa. Pola dong pe iboan ibagas ai roh ma panangko bornginni. Iongkal ma use pakon tanoman ai. Laho mambuat anggo ipaborhat hita pakon omasni, pakon ahani ganup ijai, panangko ma roh, lang nai do. Alani ai nihatahon ijon, semua yang ada padamu itu, martambah do mobilmu, martambah do depositomu, martambah do rumahmu, martambah ganup na dong bam, asal ulang martambah parinangon. Apakon ni paramangon, lang ai do. Anggo ai lang ibere, pantang do ai. Tapi ganup pasu-pasu isobut martambah. Tapi adong warningnya, ada warningnya. Coba kita lihat di ayat 11 ai. Jaga ma dirimu da. Jaga ma dirimu, ase ulang lupa uhurmu bani ganupan ai, bahwa Tuhan yang menitipkan itu bagimu. Ase ulang ihatahon hamu, halani gogohku do on, halani pandeihu do on, ase boi ahu sonon, halani tinggi ni sikolahku do on. Sakidop mata boi do ganupan selesai. Kalau Tuhan tidak mau memberikan yang terbaik hubanta, nini uhurta, aha ma gani guna ni goluhta on. Alani ai memang ijon ma ulang da mintor gabe gijang uhurmu bani ayat 14 ai. Gabe gijang uhurmu anjaha ialupahon ham Jahowa Naibatamu na mangarahkon ham luar hun tanoh Masir ai. Maksudni na domma marmudu-mudu ham. Ulang gabe gijang uhurta. Seng pala siparlajaron gijang ni uhur. Anjaha seng adong sertifikat untuk ai. Halani hasedaon dasa akhirni ai. Age parlajari hita i rumah. Pasti ma gabe hasedaon. Di mana pun tak ada ruangnya untuk kebaikan di situ. Makani bani hata Naibata ipaingat do. Ulang ma gijang uhurmu da halani ganupan ai. Kalau Tuhan titipkan segala sesuatu na dong bamu sonari, boi ham marminggu, apa yang kita punya ini sekarang, itu titipan Tuhan untuk engkau pakai untuk apa? Mengingat kembali karya Tuhan, akhirnya kita bersyukur. Ai do ihatahon jaga uhurmu da, ulang lupa bani Naibata, sumber daripada hidupmu itu. Halani ai, hidup kita adalah manusia yang diberkati oleh Tuhan, maka tuluslah dan patuhlah kepada Tuhan. Maka hidup berdampak itu sesuatu yang harus kita buktikan. Ai do idokkon ai, na gabe Kristen on, maningon do ipatuduhkon bani pambahenan. Lang boi pitah songon na jaga idahon, hape lang dong gunani. Na jingis ai ai ma songon na isobut ijon, mari kita berdampak. Ase ulang gabe badoron ganup na dong banta ai. Tori hita coba dilihat dulu di situ ada Sobat Hebat, saya akan bercerita tentang kisah sebongkah emas yang bertemu dengan sebongkah tanah. Emas berkata pada tanah, "Coba lihat dirimu, suram dan lemah. Apakah engkau memiliki cahaya mengkilat seperti aku?" Kemudian tanah menggelengkan kepala dan menjawab, "Aku bisa menumbuhkan bunga dan buah, bisa menumbuhkan rumput dan pohon, bisa menumbuhkan tanaman dan banyak yang lain. Apakah kamu bisa seperti aku?" Si emas pun terdiam seribu bahasa. Sobat Hebat, dalam hidup ini banyak orang yang seperti emas, berharga, menyilaukan, tapi tidak bermanfaat bagi sesama. Sukses dalam karir, rupawan dalam paras, tapi sukar membantu apalagi peduli pada sesama. Tapi ada juga yang seperti tanah. Dia hidup di posisi yang biasa saja, bersahaja, namun ringan tangan dan siap membantu sesama. Makna dari kehidupan bukanlah terletak pada seberapa bernilainya diri kita, tapi seberapa besar manfaatnya diri kita bagi orang lain. Jika keberadaan kita dapat menjadi berkah bagi banyak orang, barulah kita benar-benar pribadi yang bernilai. Apalah gunanya kesuksesan bila itu tidak membawa manfaat bagi kita, keluarga kita, dan orang lain? Apalah arti kemakmuran bila tidak berbagi pada yang membutuhkan? Apalah arti kepintaran bila tidak memberi inspirasi kepada sekeliling kita? Karena hidup adalah proses, dan ada saatnya kita memberi, ada saatnya pula kita akan menerima. Iya. Jadi kualitas daripada firman Tuhan yang kita dengar selama ini harus berdampak dalam aksi dan perbuatan. Makanya ihatahon nongkan ai ijai, gabe sihorjahon hata in ma nasiam, lang gabe sipanangi-nangi tumang. Halani anggo songon sipanangi-nangi ai, sebenarnya songon na ipausih nongkan, songon halak na marsormin do ai bani kaca, dia lihat sebentar, tapi akhirnya dia lupa. Tapi hidup yang berdampak itu, mendengarkan firman Tuhan yang menjadi landasan hidupnya, dan dia menghidupinya yang dibuktikan dalam aksi dan perbuatannya. Maka sekecil apa pun yang kamu punya hari ini, bersyukurlah karena Allah tahu dan Dia adil dalam memberikan berkat pada hambanya. Hita on ma ai. Dan disebutkan juga dalam Tesalonika, ada tiga kata di situ. Kita coba baca ya, dari ayat 1, 2, dan 3. Ya, bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Jadi on ma na sihol ipatuduhkononta, ise pe hita, potensi yang Tuhan titipkan kepada kita semua, Tuhan mau pakai itu. Izinkan Tuhan pakai itu supaya kita bisa benar-benar menikmati hidup na ibahen Tuhan on. Ulang use lalap gabe hita, gabe sentral ni dirita, tapi Tuhanlah yang akan menjadi panduan banta ibani mandalani goluhta. Adong dope sada nari video, bisa dibuka ya, betul? Coba di tengah. Sorry, itu harus di-escape lagi. Di-escape dulu. Di-escape dulu. Di-escape dulu di kiri, oke. Baru i tengah-tengah ini gambar na i tengah-tengah ini. Oke, kliklah dua kali. Nah, ini satu halani das bani hita ujung tahun on, diklik dua kali, betul. Klik ya, tengah. Bisa? Klik, nggak bisa? Oke. Baiklah, anggo pori lang boi. Oke, mungkin ada keterbatasan bani sistemnya. Tapi nini uhur sonon, bahwa haganupan na ibere Tuhan hubanta on. Ya, sepanjang hidup kita setahun ini, kita tahu bahwa Allah yang senantiasa menuntun. Pori boi pe hita marminggu sadari on, semua itu adalah karya Tuhan. Dan banyak hal yang Tuhan telah titipkan hubanta. Respon kita apa? Respon kita adalah, mari, jangan pernah lupakan Tuhan, tandanya kita lakukanlah firman-Nya. Dan itu yang kita mau menjadi respon kita, ai ma nongkan ai, halak na mangkorjahon hata ni Naibata, ai ma na isobut martuah. Bani teks ni Jakobus ai, orang yang berbahagia itu adalah ketika dia bisa ada kesempatan untuk melakukan firman Tuhan atas hidupnya, di rumahnya, di keluarga itu, di masyarakat atau di mana saja. Jadilah pelaku firman Tuhan dan Tuhan titipkan itu. Jangan pernah lupakan Tuhan dalam hidupmu. Kita bangkit berdiri yuk, kita akan angkat satu pujian ini. Kita mengatakan, ya, oleh karena kemurahan Tuhan, maka kita ada sampai hari ini. Kita nyanyikan lagu ini ya. Sudah ada dengan lagunya. Kita mau merefleksikan apa yang kita punya, kemurahan Tuhan. Karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajah-Mu selamanya. Kau hebat bagiku. Karena kemurahan dan kebaikan Tuhan kepada kita. Karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajaib bagiku. tarima kasih ma bani hatamu na dob ipaondos Ham hubannami on haganupan. Tongon, nai ma buei ni pasu-pasumu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do hanami lupa Tuhan Bamu, sumber ni goluhnami. Halani ai bani hatamu na dob pagolpahon hanami on ganupan, ase mulak ma hanami mananda Ham. Ham do Naibatanami, na mamasu-masu hanami on haganupan. Aha na dong bannami on, ai ma pasu-pasu na humbamu. Ramotkon Ham uhurnami Tuhan, ulang das melenceng, ulang das lupa hanami hubamu, anjaha porini pe bahat keterbatasannami bani haganupan pardalanan ni goluhnami. Tarolos ma Ham Tuhan mangurupi hanami, ase tongon-tongon marmakna goluhnami on, berdampak goluhnami on. Ulang ma pitah sipanangi-nangi hanami Tuhan bani hatamu, tapi gabe sihorjahon hatamu ma ai i tongah-tongah ni pargoluhannami. Halani hatuahon banggal do bannami anggo dong ope panorangnami mandalankon hatamu in. Tuhannami, sumber ni goluhnami, ulang das adong hanami na margijang ni uhur. Pangahapnami na dong bannami on halani gogohnami, halani pambotohnami, halani keberhasilannami, halani aha ma gunani na dong in ganupan anggo magou do tonduynami i lobeimu. Tuhannami, holong ma ateimu, urupi Ham ma hanami kuriamu on haganupan, ase semakin cerdas, semakin berhikmat, laho patuduhkon haporsayaonnami i lobeimu, marhitei ni kualitas hidup yang akan kami nyatakan dalam setiap perbuatan-perbuatan, baik i rumah tangganami bei, age i tongah-tongah ni kuriamu, age i tongah-tongah ni masyarakat. Tarpuji ma goranmu Tuhan, bani hatamu na dob ipaondos Ham hubannami. Bani panorang on homa martonggo do hanami Tuhan, mamboban na hinolongannami hu lobeimu, ibagas tenger ni uhurnami, bani hasomannami, na hinolongannami na hurang sehat, bahkan na dong lagi dirawat di rumah sakit, sonai homa age bani pemulihan ni sidea. Inang Sintua Lesmariani Purba sedang dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Sonai homa Inang Anna Stella boru Hutauruk, Bapa Jepri Rehin Purba, Bapa Milton Aritonang, Bapa Faber Simarmata, Bapa Sintua Jan Wener Sinaga, Bapa Andi Nas Napi Sinaga. Sonai homa Inang Sintua Bina boru Saragih, pakon Bapa Swesdin Saragih. Tuhannami, porsaya do hanami, tangkas tumang do age parnaboritan ni sidea hubamu. Hubamu do hanami martenger ni uhur. Pasu-pasu Ham haganupan paramedis, obat na pinakei, ronsi haganupan na ikonsumsini, ronsi haganupan homa age keluarga na mangkaholongi ronsi kuriamu. Bastu Ham Tuhan, laho patupahon age hamalumon hubani sidea. Halani tenger ni uhurnami, tidak ada yang mustahil bagimu. Tuhan merancang kehidupan kami yang terbaik. Dan ipaondos hanami ma hubamu haganupan na hinolongannami on, Ham do na pasautkon domu hubani harosuh ni uhurmu. Tuhannami, on ma hanami kuriamu, atap adong na bergumul atas masalahnya, Tuhan adalah sumber solusi. Atap adong homa Tuhan na lang ibotoh hanami, na ibagas buei paruntolon, Ham do haondosan ni ganupan in. Keluarga na hinolongannami na baru berduka nantuari, Tuhan, ramotkon Ham uhur pikiran ni sidea, totap porsaya bani kuasamu. Tarpuji ma goranmu Tuhan. Ipaondos hanami pangindoannami on ibagas kuasa pakon ni holongmu. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo anjaha martarima kasih. Amin. Dipersilakan duduk. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ipasu-pasu Tuhan do ganupan pargoluhanta, anjaha ibagas rasa syukur hita, sihol hita laho patuduhkon age hita ma na marhitei na manggalang, anjaha paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayatnya yang ke-14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk hanami ma ase haganup hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami, pakon haganup goluh nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani parmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu, na ipatupu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma hanami on gabe galangan na misbou i lobeimu, bahen hasangaponmu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonmu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateimu hubannami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami diri nami pakon hinadongan nami hubani harajaonmu, bahen hamuliaonmu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh nin dodingkon hita. Tonduy daging uhur ampa gogoh nin, ulang bahen na sambor, sai Bamu ma Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma ambilan na madear in hubani sagala na tinompa. Mulak ma hita ibagas damei, anjaha jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tugah-tugah hubanta majelis, holi rapat imulai hita pas jam 12. Pas jam 12. Halani mangetong galangan dope tene. Banta majelis sektor 5, CST, CSC na baru. Etong hita durung-durung on lantai tolu. Majelis sektor 5. Cek. Untuk teman-teman na maposo, kita latihan di lantai 1 ya. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi. Hubanta haganupan inang pakon ni bapa, paima imulai rapat majelis ase marlatih kor lobei hita untuk korta Natal Bapa Inang Resort pakon Natal Bapa Inang i jemaat. Hubani hita bapa pakon ni inang, Ase latihan hita langsung merapat ambil posisi suara sada, suara dua, suara tolu. Pada jalan. Hubani hita inang, ayo kita latihan kor ya inang. Kak Risma, Kak Ris, hubani inang Risma bekam, hujon ma ham. Ini kornya dibagi, udah kufotokopi tadi. Inang lobei da, nang inang tongkin da.